Yo, balik lagi guys. Barang kita nang perindapan. Sekarang pakai motor 4S, prop compang camping. Kita coba lagi. Mari. Stikemnya miring-miring guys. Biarin aja lah. Wow, gelap sekali. Kita naikkan ISO-nya jadi 3200. 64 3200 saja. 1600 3200. Ya, berintik-berintik sedikit nggak apa-apa ya. Oke, tar dulu. Stikemnya bener gak? Bener lah. Arming. Tak. Sudah arming? Sudah dong. Melaku. Kesana. Split S. Wah, ada Reja. Dia mau kemana nih? Mana dia? Nggak kelihatan. Oh, itu dia. Nggak kelihatan dianya. Nah, kita jalan-jalan lagi. Ini propnya udah caur banget sih. Ya, tadi perasaan ada dia, kemana dia ya? Wow, tuh dia tuh. Nggak ketemu, mana ya tadi ya? Kita belokin sini. Belum ada dianya. Kita ke belakang lagi. Ya, miring guys. Lagi. Sekali lagi ya. Wow, untung aja nggak jadi. Set, gelap banget. Coba barangnya di sini aja. Gagal cuy. Gagal maning. Kita ngelep di sini. Hat, wow. Mana lagi? Sepi nih, hari ini nih sepi. Lama amat tesnya, gue ngambil plat. Oh gitu, ambil aja. Bilang dong. Nih ada yang crash guys. Yang ini orangnya nih. Tuh. Kita lihat dia lagi ngapain. Dia nyumpain gua crash tadi masa. Bener-bener nih ya. Ya. Tuh. Oke, kita jalan-jalan lagi. Kuliling twing. Hat. Wow. Hop. Ya, melakukan trik-trik yang tidak jelas. Hop. Iya. Nah, kita kesini lagi. Set. Wow. Gelap sekali guys. Cukar deleng. Hop. Baterai masih ada. Hop. Lalu wow, baterai 33 kalau di punch. Udah caur ini. Oke, udah caur ini. Terakhir kita loop di sini. Head. Oh, ternyata tidak berhasil. Sekali lagi. Nggak mau. Udah miring-miring kalau digas. Balik. Nah, ini penghuni perindapan. Oke guys, segitu aja dulu. Bye. Guys, ini bukan untuk ditiru. Motornya cuma 2. Mana dia? Nah, lo bukan. Ya, ini. Gak apa-apa lah ya.